gyhoeddi pwy yw prif bencampwr y jerseys. 3, 7, 5, 8 sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma. Buwch James Evans, Tequila Spring Tracy yma. A Becca Reid Downs gyda fi o hyd a Rhys Sorian Evans. A dyma hi y fuwch fuddigol, y jersey fuddigol yn y sioe fawr eleni. Becca, beth am hon? Odi, mae fuwch anhygoel. Mae tico'r bocsys i gyd, really, o ran y bryd y jersey. Mae dwmder y corff dau, mae cader yr erythrol dau. Da iawn i James. Rhys, beth ti'n gweud am y jersey yma? Ie, byddwn ni'n gweud am y jersey yn enwedig drwchwch yr eich ader. Mae'n sefyll mas am y fryd. Mae good connection ag mewn o dan y corff yna. Mae'n sefyll mas good lled a dwnder yn y gader fyd. Mae'n dda iawn. James, mor gefnogol i'r sioe fawr wrth gwrs ac a wedi cael cryn lwyddiant mae dros y blynyddoedd hefyd fel i ni'n gwybod. Mi fydd hon yn hynod o gystadleol yn y brif bencampwriaeth i'r Gwartheg Godro yn bydd. Bydd. Mae James wedi bod yn sioe am blynyddoedd maith nawr a fi'n cofio fe. So o'n i'n sioe nôl yn y Cattle Lines. Mae fe'n dyn sy'n gwybod beth i'n neud a buwch a bydd hon yn good competitor i'r Supreme nawr. Mae'r berthynas sydd gan yr arddangoswyr yma a'i Gwartheg yn un go arbennig wrth gwrs. Maen nhw'n fwy na jyst anifeiliaid, maen nhw'n ffrindiau i'r pobl yma, dyn nhw. Odi. Chi'n cael connection dda ar anifer dros y blynyddau. Mae'n enwedig bod James a digon o brofiad wedi bod yn neud dros gwmynt o flynyddau. Mae'n gwybod yn iawn beth mae'r beirniad yn edrych am a beth i wneud a beth i gael. Llongorchiadau enfawr i James Evans. Dymuniadau gorau fe ym mhrif bencampwriaeth y Gwartheg Godro eleni yn y sioe fawr. Da iawn. James, chi wedi wneud you've done it again. Llongorchiadau. Thank you very much. Yeah. She's been here before. Yeah, she was a champion for last year, and then the year before she won the maiden class, so she's won 3 years in a row here. So. What makes her so special, James? Perfect in my eyes. So, yeah, everything about her, I love her. So, yeah, it's been a first time I've ever had champion in the Royal Welsh. So, I've been coming here for 35 years. So, first time done it, finally done it. So, yeah, it's emotional. What are the emotions? What are the feelings, having that rosette in your hand now, champion jersey? Champion jersey in the Royal Welsh. Been coming here every year. Keep hoping, keep praying, and, it's people that I owe a lot to that aren't here anymore, so... Means a lot. I'm going to James. Thank you. Da iawn.